Arestado ang tulong lalaki, makalihis na maaktuhan kan mga tanod sa barangay, an panhahabon kan mga ini sa sarong bodega sa Purok 1 Barangay Evangelista, Goa, Camarines Sur. Pasado alas 4:30 nin hapon kan nakaaging Martes. Binisto ni Police Major Rodolfo Borromeo, ang hepe kan Goa Municipal Police Station, ang mga sospek na sinda Fernando Aitona y Balete, 28 anyos, residente kan Barangay Sabukayan, Joseph Buena y Berganyo, 33 anyos, residente kan Barangay Bagumbayan Grande, asin si Romney Crispeto y Valle, 33 anyos, residente kan Barangay Matakla, parehong Banwaan. Napag-araman na ang lumang bodega na pagsadiri kan pamilya go, anilaog kan mga suspetsyado. Sa impormasyon, burubit-bit na kan mga sospek ang mga hinabo ng construction materials. Tiyempo na napaagi ang mga barangay tanod na gikan pa sana sa pagseminar na nauli sa pagkakaaresto kan mga ini. Nakita nung barangay tanod, kasi alam din kasi ng barangay tanod na doon sa lumang bodega na yun ay talagang maraming mga nakaimbak kasi reported na may mga nagkakawala na may nawawala na roon. Common na lugar, ito ay private place na umagang-umaga, bandang alas 4:30 ng hapon, makikita naman ng barangay kung sino ang pumapasok doon. At kahina-hinala nga tatlong persona na to na may mga bit-bit na mga bakal na magbibigat. Kaya nagtaka din yung barangay tanod. Na-recover sa mga sospek ang sarong metal pipe, sarong channel bar, asin sarong pidasong iron flat belt pulley. Napag-araman man na saro sa tulong sospek ang kakaluwas pa sana sa kulungan huli sa kaso man na panhahabon. Nagtanong siya, nag-interview. At napag-alaman naman na ito ay talagang kalalabas lang yung isa doon sa galing kulungan, kalalabas lang, may release order pa na magnanakaw nga. Importante po talaga din na yung may katuwin tayong katiwala. At isa pa, dapat mayroong malasakit tayo sa mga kabarangay natin, lalong-lalo na yung mga, sabi nga natin, yung mga barangay official, barangay tanod, na marunong din mag-imbestiga, magtanong, o bakit yung binubuhat yan, kanino kayo, sino kayo, saan galing yan, dito ba? Kasi ganong oras, kaduda-duda nga. At yun ng lugar na yun ay paradong lugar, alam ng barangay na yun ay ang pumupunta lang doon, yung may-ari at yung katiwala. Saka yung mukha ng mga magnanakaw, hindi parang yung bang kaduda-duda at the same time, wala silang otorisasyon para pumasok sa loob. Sa presente, nasa kustudiya na kan Goa Municipal Police Station ang mga sospek na nahahampang sa kasong panhahabon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.